Helo. Joshua Morgan dwi. Dwi'n redeg busnes o'r enw Sketchy Welsh. Dwi'n creu llyfrau, darlunyddau pob un, yn cynnwys gair Cymraeg, a hefyd yn helpu dysgwyr fel fi i gwneud y geiriau yn fwy cofiadwy. Roedd y dechrau Sketchy Welsh bron yn anochel, achos fy mod i'n gweithio fel darlunydd ar y pryd ac yn dysgu'r iaith. Yn lle cyntaf, gwnes i llyfr o'r enw 31 Ways to Hoffi Coffi, just i fi a fy nheulu a couple o ffrindiau. Dwi'n just creu pethau dwi'n hoffi a pethau dwi'n ffindio'n defnyddiol ar gyfer y iaith. Does dim Sketchy Welsh heb y Gymraeg, achos mae pob llun yn cael ei adeiladu ar yr iaith Gymraeg. Dwi'n gwneud tanysgrifiad hefyd, ble dwi'n creu llun pob wythnos am gair Cymraeg, ac ar y gefn yn cynnwys geiriau a brawddegau newydd i ddysgu. Symudais i pan o'n i eitha ifanc i ganolfan Lloegr a doedd neb yn fy nheulu sy'n siarad chwaith. Dychwelais i mynd i'r brifysgol Gaerdydd i Gymru. Dyna lle dwi wedi cwrdd â pobl sy'n siarad Cymraeg am y tro cyntaf. O'n i'n wastad yn meddwl bod yn peth cool iawn ac yn diddorol. Dwi'n wastad yn meddwl bod dysgu Cymraeg yw ffordd da i jyst cael safbwynt newydd ar y byd. Nawr, pan dwi'n gweld mushroom, dwi ddim yn just meddwl mushroom, ond dwi'n cael y gair newydd madach, awdur, coedwig, derwen, unrhyw beth. Mae pob un yn dod gyda ystyr newydd a deimlad unigryw. Dwi wastad yn dechrau llun gyda braslun bychan iawn, just tua'r maint thumbnail. Os dydy'r cyfansoddiad ddim yn gweithio ar maint bychan, mwy na thebyg, fyddi ddim yn gweithio pan mae'n fwy. Dwi'n gwneud sketch yn fwy gyda pensil. Dwi'n defnyddio ink, dŵr, rhywbryd watercolour a gouache hefyd i datblygu'r llun. Yn y pen draw, dwi'n tynnu llun ac yn trio gwneud y penderfyniad os mae'n gweithio'n well yn goch neu las. Mae sawl peth yn ysbrydoli fi yn fy ngwaith yn cynnwys ffotograffiaeth dogfennol, gwreiddiau etymologol, Quentin Blake a Mytholig Cymru. Yn y dyfodol agos, dwi'n gobeithio i ryddhau llyfr am hen wlad fy nhadau, yr anthem, ac yn esbonio i ystyr. Fy nghyngor i unrhyw un sy'n dysgu Cymraeg ac yn meddwl am sefydlu busnes yw paid â phoeni gormod am creu rhywbeth economeg, ond mwy jyst canolbwyntio ar cysylltu Cymraeg gyda pethau ydych chi'n caru. Dwi'n ymwybodol o'r ffaith hefyd bod mae'r iaith yn ddiderfyn, felly dwi ddim yn bwriadu stopio darlunio'r Cymraeg erioed.